Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Dali lang kita nagpilit ang aton computer, no? Kwan groni, wani ka panyapo ng aton nga computer, no? Sa aton sini nga pangalagad karon nga gabi, diri sa inyo sini nga palatuntunan, no? Ito naghang siya. Dara sang kainiton yung nagsang kwan. Aton sini nga panahon, no? Medyo gina-adjust na rin aton diri nga file, no? Ang atong sining quandri, no? Ang atong sining computer. Abi, try tabi. Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati Region Wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras 15 minutos karon nga adlaw Huwebes, petsa 7.
Sa Webes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining nga news team. Sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas natipon nga mga hospital, police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa atong sining kapulisan sa bilog nga probinsya kag bilog nga Dakbanwa sang Bacolod. Ang atong sining mata kagdurungan oras sang kagabiyo ng atong sining patrol to Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa bilog nga Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities. From where the action is. Ara na si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto waswas koromay Aria Langkon Mais importante wailang Malaysia Action Papang Nixon Tahom. Ang aton man kapagbantay sa mga update sa COVID-19 sa national kag sa international scene. Pang Webes nga edisyon, ang atong sining news center ginaman ni Action Dale Salazar. Opdal makita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control. Sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri kay IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinahanglan ang inyo sini alagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program, Lunes tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin 1 ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Action! Night Patrol! Ang unang kabahin sa ato sining nga pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kaalawan sang CL77 o sa mga ginatakip permi bala sang barukoy. Barukoy bala nga resulta sang puwerte ka katol nga do kakalam nga tilaok mo kung abuton ka sang imo sini ubo. May mga tao kung kisay kung abuton sang ubo ya sus atakiyon sang barukoy ka ubo ya. Kung kisay nagatululuwad mo sang hala ka ubo nga ubo nga daw nagakatol nga daw ginalergy blang imo sini nga tilaok nami ni siya ang CL77. Bisan magtumar ka na ya, mag-inom ka ni adlaw-adlaw, ay problema. Aga, ugto, hapon, gabi. Isa ka kutsara nga CL77 kung ginabarukoy ka ubo, do katigas ang ubo mo bla. Kahit sa dalayon mga inom sang CL77, nagahumok ang ubo mo. Believe me, natilawan ko na ni. Kung kita buton sa ubo, taga alasgad ang tutunlan mo sang ughad kaga ubo. Tinatilawan ko gid ni ang CL77. Tigahumok ang ubo ko kagdamo sa mga plema nga ginapagawa sa imo sininga pag-ubo. Amo ni ang sekreto sang CL77. Pero remember, sa aton nga mga nagagamit sang CL77, may arap lang ang mga tao nagabaligya sang CL77 na nagapamalay-balay. Now, I would suggest, hindi ka mong babakal sa mga tao nga nagabaligya sang CL77 nga nagapamalay-balay. Kaya sigurado, inaiya peke nga klase sang CL77. Para nga makasigurado ka nga orig ang CL77 nga ginainom mo, kadto ka sa mga parmasya o kung butika, bla, kay inaiya sigurado ang inyo pagbakal sang CL77 original ina.
Hindi bala masayang ang inyo sining kwarta? Muna sa bunga kapegado sa pangabuhi, tapos mintuan ka pa sa pariyos mo. Ngayon ang bulong nga ginainom mo para sa balatian mo. Tiko sa mintuan ka pa. Nagkatabo sa mga tao yung kapadumdum sang gimmick bla kung paano makakwarta sa malain nga pamagi. Tamo na nga suggestion ta permi sa inyo kung mag-inom ka mo sang CL77 kag kung magbakal ka mo CL77 bakal ka mo irikta sa butika kay naya sigurado original nga CL77. Ang mga nagabaligya nga nagapamalay-malay gabaligya sa CL77 inaya sigurahon no piki ina nga CL77. CL77 batang CL77 lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ang ini mga bahay sa ato sila pagpakalagad ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Life Extension Clinic. Ari kung gusto nyo naman ang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ka mo, pamasyar ka mo dara sa may dalan sa Lacson bla sa may GA Esteban Building ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Kadara man mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat, pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Actually, damo na siya balati ay gada payo, kag damo mo na siya balatian nga ginadala. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ila ka butika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong nawas, dulot sang vitamin D3, sang Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo katawag sa cellphone number 0920-5056-501. Tandaan nyo, basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari. Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Isibo na warasan sa inyo siling Manilo, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 9:23 na. Aragyapon ang mabatsagan nga kainit sang panahon kapaang, no? Daway gisang may hangin nga mabatsagan. Kaya mabatsagan mo lang hangin kung mga ara ka sa mga 4th floor, parehas abis ng Aksyon Radio. Kaya ari kami sa Wilrose Building, sa 4th floor kami. Di ko magwa ka, di ka magawa-gawa, ka di stubangan sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Mabatsagan mo ang pagdupoy-dupoy sa hangin. Kung di malasong ka, may paman parang adobaho, hindi mayo. Ikusang basura na sang Corazon Locsin, no? Hindi makuha sang DPS. Ikusang ko nagkatulot-tamwa ka di sa 4th floor din naman, no? Sa may Wilrose Building. Kanami sang dupoy-dupoy sa hangin, dugay. May mapa ni mahuan ka na daw, hindi na mo. Yung mga ang basura na sang Corazon Locsin, kung saan hindi pa kuha sa DPS. Ay, puwerti, no? Ang kalagitan, daw, puwerti ang inigpat-igpat sang kabitunan. Ang bulan, guro, dugay pa na magwa. Pagwa sang bulan, may magwa pa ng aswang. Ang buso mo nga panahon, may aswang pa, GM. Way kakagi, gabagat ka aswang. Pabagat, kakaraw magpuli, kakaraw kagamotor ka. Nami sa buso panahon, no? May mga salakyan pagkabiyahe, pero hindi nagidamo, Unlike kung aga, ugto, hapon, damo salakyan nga biyahe. May mga private cars. Di again, sigurado, kung na mga nagabiyahe, may mga home quarantine pass na. I mean, may mga gasanod na sa sila tawag nga number coding.
Iba natin may mga passes na sa kwan sa probinsya. No? Ang iba nang gasalakyan sa mga private yung masalakyan ti sa labanan sa mga frontliners tato, no? Iba natin may mga ginangagaw man nga kwan nga baklon, mga kulang-kulang nga kinang lanon sulod balay nila, gakalit man bla mo. Depende na sa kwan sa number coding at kag even numbers, no? Kabalon na nga to sa mga makauturan. Ano pa, ang aton nga mga kapulisan tibaw aragid ikaw mismo nga way gabantay, mabatsagan mo do nagabantay ka man. Kag mabatsagan mo ka makitaan mo sa ilang itsura ng aton nga makapulisan hago nagid hago. In fact, may order si CPNP, I don't know kung ipatuman ini sa aton nga mga local lower units diri sa Bacolod kag Negros. Hindi lang ni Metro Manila eh. Hindi lang puwerte nga init Action JM. Nalantaw man sang aton sa nga CPNP ang epekto sang puwerte ka init ka panahon. Especially aton nga mga frontliners ka mga PNP nga makitaan sa dalan kun aga kun ugtong adlaw gid kun tag alas 12 launa. Oh, grabe ang silak sang adlaw sakit puwerte ka init, no? Yang uri sa aton yung siling at CPNP nga ba siya ba pa rin halinab lang nga magkasakit ang aton nga mga frontliners nga mga PNP. Hindi sila magkasakit sa COVID-19. Pero basi kung magkasakit sila tungkol sa puwerte nga init, especially kung may mga high blood ka, delikado ang tawag nilang heat stroke. That's why may panugyan si CPNP sa ato kapulisan nga nagabantay sa dalan, especially sa ugtong adlaw, balon gid kita kag inom gid kita damo tubig para nga hindi ta ma-dehydrate. Di ang plano to ni CPNP, pero siguro ang directives ni CPNP maabot pa na sa region mo. And then ang radio message from Camp Crame to region i-distribute ina sa mga local lower units sa aton PNP diri sa Bacolod kag sa kabilugan nga probinsya sa Negros Occidental. Ang plano ni CPNP to do rotation ba, no? I don't know kung paano ang sistema sa tawag ng rotation. I mean ang gusto ni CPNP ng aton kapulisan hindi maggatiner sang malawig nga inuras. I don't know kung paano nila masipad-sipad ang ginatawag nga rotation sa dutihan na isang pulis bla. Kasi sa subong ang set-up subong sang dutihan na sa pulis sa aton nga mga frontliners nga mga PNP tag 12 oras. Isipa bla 12 oras mabulad ka sa init. Mapainit ka ta, although may mga kanopi man na sila, may mga tulo tent man na sila, pero hindi ka sustiner. Kay ang usbong sang siling naton init sa dalan, haklo mo gid ya. Oo, haklo mo gid kapay bagay ko mag-ulan. Abawa, tapos ulan ang sungaw sang init sa dalan, haklo mo gid. Yang nubo mo nga baratian, ubo sipon. Kamo to may plano si CPNP nga rotation ang dutihan sa atong kapulis. But siningon, ang mga frontliners sa atong mga PNP nga sa atong dalan naga-duty, i-adjust ang ila sining oras sa pag-duty. Hindi gusto si CPNP nga maglawig tiner ang atong kapulisan sa sinang dalan nga mainit nga lugar. May man nagro schedule rotation tatlo ka oras kada duty sa pulis nga sa aton nga mga quarantine check-up center, no? Depende na sa directive ni CPNP kung paano sipad-sipad makatad-katad ang ang mga oras bala nga naga-duty ang aton sini kapulisan, no? Tamo na siling ko liwaton ko ato kapulisan na hindi balatnan sang balatian. Pero tungod sining mainit ka panahon, balatian giniya
sa aton kapulisan, ti kuisa di pa man siya mapaktan ang panahon. Puwerte ang tagiti sang init, dugay-dugay magalom, dugay-dugay bundak ulan. Ti kun mabasa ang aton kapulisan, ti nubo man ng balatian, pasmo. Di bla? So mo nang isa sa mga, may kanakitaan ni Chief PNP ni, nga sahi sang problema. Tuod man, na dapat ang duty sang pulis hindi man tamaan kalawig bla. Kaya mo nang aton advice sa aton nga mga kapulisan nga mga frontliners nga naga-duty sa agahan, okay na ko naga-duty ka sa gabihan. No, kay ti way ka init na mabatsagan bla. I mean, hindi ka maigo direkta sang init alin sa babaw to. Kung gabi way init, at least bisan paano makarelax ka. Pero bisan pa gani gabi, kung gabi ko porte man kaginot, no? So mo nang advice na to sa ato nga mga kapulisan, bas bayo nga balon gikita. Kada muon tagid permi inom tubig. Mo lang nang makabulig-bulig sa aton sa mainit nga panahon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa sinigabay sa ato, sa Lipaulagan, i-check na ato sa Liga Patrol, 2 Cruiser Patrol, i-check na si Aksyon na John Diaz. Liwata naman kamustahon ang iya sininga paglibot-libot sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa syudad sang Bacolod sa Webes naton sini nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon, John Diaz sa Patrol 2 Observation Report. John, maing gabi, please come in. Maayong gabi, Aksyon Eric. Maayong gabi sa tatanan nga mga ka-aksyon. Ang Patrol Karon live na live kita nag-report karon nga gabi diri sa area mismo sa Police Station number 9. Diri karon nga gabi, Aksyon Eric. Kabalo katong reklamo, bala? Atong mga kapulisan kay na. No? Maging reklamo do sa mga taga-sumag. Oo, ti ari diri mismo ang ginareklamo. And then ginano diri kay ang mga kabataan ginupod diri bla dala sa area no mismo sang sumag. Tingagin dala ng kabataan na kay may labot mo na sa reklamo ang kabataan now? Imo niya ko na witness ni. Ano ito to? Tiyan ba ko blatter pa man kabataan, mga minors na? Oo, mga bata pa kag maigit mga 7 years old. Mga witness na may consent na sa parents nila na? Magani. Ano na mo tayo dito na actually ko? Bali mo pa blatter ang bata? Ate, okay na yung blatter. Wala problema na kasi si Lieutenant Pastrana pa. Kung nga dala niya mga kabataan na yaho, kaya hindi dapat dalo ng kabataan na yan. Hindi ang bata ko no ang mapablatter. Ang bata mapablatter? Oo, muna clarify tayo na sa ila, Debio. Oo. Ara na si Police Lieutenant Pastrana? Ano siya? May gabi action radyo, no? Ano galinganan mo? Ariel Panuncial. Ariel Panuncial. Mangkot ako, ang tatlo ni kabata, ano na isubong ila party, ano dito sa mga gabi? Baling, duwa ko bate na truman na sila kay gintayaan nga ako nga kaduwa nga babae. Tapos ang isa, nakita nila nga, ang duwa, kita nila nga gintampa ko sa angkan. Paano ko gitampa? Gintampa sa pulis? Gitampa ka pulis? Bali mo. Nagitampa ka pulis daw. Ano ba man naguruyo sa ano ga may pulis magagapanampa o babae pa? Kabataan pa? Pulis sino nga pulis na tampa? Pastrana. Okay. Gitampa ka. Nga gitampa ka na eh. Na gisigistorya na nagambal ko ngayo ang kusensya sir nga hindi lang ipagdakpon kay sa ganung ilaga kay abot nga ara mo na tubang ng balay. Ano nga pagtampa sa imo nga hungod gid sir. Pero ano man wala kay ibang bitbit nga Why ko bitbit armas. Okay, una bitbit ko bata kapatid ko. Sige ang bali Sir De Leon nga aroyo yatak sa yang uniforme. Nga may bata ka tigibuy akong bata ko eh. Okay. Butang mo sa sulod. Amo to nga sige Suriana, gulpe lang ko ya kan.
Yung mga bata, ni pa mapablatter rin sila? Ma-blatter sa kagintayaan, sir. Ito ko na nung justification kahit WCTD ni. Kamula na danay ha? Sa mga bata ha? Mabalik lang ko dati mo. Okay? Ang bata, natin ang mahol siya ng kaso Sige, na ang WCPD. Amo ni problema kahit mga bata diyan gindala niya yaw para pabablatter. WCPD na ang mahandle sila. Danay. Kung may trauma, magita reaksyon na rin ang bata, tani wala niya nagipagwa sa balay. Ano yun ako, bata ina? Kung kaingod sang bata iya? Ang isa bata iya, ang isa don't know kung ano yung duwa ka bilog. Kaya tatlo di mo, duwa ka babae, isa ka lalaki, aksonary kung upo rin niya ng mga bata nga gagmay. Anyway, kuanta na lang si Police Lieutenant Junito Pastrana ang ginareklamo no kag station commander mismo sa police station number 9 aksonary. One is lang interview kay ni Action Brian? Ang pagreklamo? Hindi, ang ginreklamo ng mga pulis? I don't know kay ang yato complaint pag walang actually kung Anthony isang additional si Sir Pastrana kung anong justification na istorya si Sir De Leon to no sir no ang isa si Sir De Leon di ba nakali na sa sir kaya mo totalin to yun ato ng si Sir De Leon ged ang isa ka pulis bilang aging reklamo dari sa may area pero sir sa tala to sir ang reklamo gintiklod mo sa kuno sir no magabi na sir live ta sa radyo po nato sa Eric. Yes, sir. Good evening. Sir, ang yari allegation is mapablatter siya, kay gintiklod mo siya, kay mga sa pasensya, doon mo na. Gintiklod ko sa, kay gadikit siya sa pulis. Sila nila kalalis. Yun na pungga nila ang pag-aristo sa ilang amay. So, ginpost ko sa gamay, hindi ato tampa sa ginaligar nila nga nanampa ko. Ginpost ko sa para sa security sang tropa, nga gadikit siya. Siling ko kay Basing Hermas. Pag gusto ko sa iya, ay isa to ka upod yung nagkuha sang binangon. So mo to nga napilitan ko nagabot man sa armas. Tapos ini siya daw nagkuha man sang pala. Nagkuha sa pala man, sir. Pala. So meaning, ang imo nga pagkuha sa armas, for what particular purpose to, sir, man? Yes, sir. Kaya kita mo, binangon na sarang sa tubangan mo eh. So that is why nag-ready naman ko sang armas. Oo. Nga siling ko. Normal nga reaksyon sa kung pulis. ka mo, di mo kinamatyan na ito di. Damo to tayo, i-attempt ko ni Tani sa nga dakpon kagina, galing kang mga kabataan, ginasagina mo niya nga sagang. Tapos pati nga asawa, inako sa tapos sa isol sa nga isol. Tulan ako to nagpinitri sa sulod, kaya wala ko kabalo sa likod ng pertahan. Base may atot pag isa nga utod nga may armas. Okay. Sir, kung balikan nato, anong pinakarason nga nakalabot ka mo to sa ila lugar, sir? Yes, sir. At early sa gagina, naka-receive sa report nga damo-damo ga tililipon nga mga tao nga wala gagtod sang enhanced community quarantine. So, ginkapo ako nga patrol, siling ko lagawan dato biyang isiulo, edo damo ko nagatumpok-tumpok. So, pagkadto namon, ang iba niya mga upod, nagdinalaga na. Kali nga ining, sa to sa ining amaya, nga instead nga matamat na tani kauli, ito gata yung pulis ka gintiklod. Kag i-attempt nga uyata ng armas. Okay. So, muna, sa siling ko, dakpa na siya. Dakpon ka na siya, pailan sa kasasang resistance sa disobedience. Naglabi ining mga kabataan niya. Particularly ining si Ronilo Panuncial, ang notorious sa kawatan. Tatlos lang ka magutod nga laki, nga napungga nilang hindi madalang ilang amay. So mo to dayon, may gamay nga paglalisay, so ini sila, dumalagan sa sulod ka nagkuha sang armas. So napilitan ko nga gabot sa armas kag nagtaya sa iya. Taya mo kita. Ang taya, hindi ya intended sa mga kabataan nga ginaligar nila. Kaya ginaimo nila panaga mga bata. Dahil ato may mga armas. Okay. So, mo na additional justification, yung claim. Yes, sir. So, ano man, set aside, for example, nga wala, hindi ikaw involved. For this particular case, ano ang understanding, sir, mga bata ng gagagmay, pwede na sila makapablatter good man, di ba? So, ganito kung gusto nila magpa-blatter, so pagkanta sila subong liwi. Kung gusto nila magpa-blatter, aging samon, so wala problema. Sakton na. Pero ang aton ko ang purpose kagina, why ito nagpakad ko sa ila para mangaras. Kung ang purpose talang gitani, kung gako pirar sila, wala man tani natabo ang ina. Sir, may custody ka mo? Yes, sir. Ang amay, gin-priso ta. Ang iloy kagina, nagkastody, wala sang quarantine pass, amuto nga gin, i-secure taman sa. Okay, so no violations sa amay nga case, sir? So, pailan ta na sa buwas sang assault upon agent of person in authority. Tapos pailan na sa kaso sang resistance and disobedience sang RA 11332 kag ang executive order, sir. Okay. Na po. Mangulintas Okay, nila kaso.
Gani isa ka allegation nila, sir, ining isa mo ka pulis, wala sa nakasuksok sa uniform nga pareho sa apelyido niya kinakilala ko noon ilang nga dapat si De Leon siya. Pero yung uniform ko no is Arroyo something. O Arroyo. So mo na gani kagina. So nakadlaw ko gani kagina nakita ko ng video nga Arroyo nga kwan. Sige ni rin sa atot. Agad mo kagina dali-dali. Lain ang nakakuha ko nga kwan ang uniform nga nakakuan. Ang ginpaulian sa iya nga inugpariper ya patutani kung itong nasuksok niya. So meaning accidentally, sir, lain na nasuksok. Lain niya nasuksok yung haaper. So anyway, hindi man na problema kay kilala mo si Billion kay dugay ng isa nga pulis. So, mo na kilala nila. Oo, kilala nila. Sir, since kilala nila, ano man, mamangkot lang ko, sir, gamay, no, para mabalan sa iban. Anong background sa lugar? Sir, may mga previous cases nga nakatuan, violation sila, sir. Ano nga mga cases, sir? Yes, sir, kung background sa lugar, sir, amo na sir ang lugar, sir, nga daw critical kung kisa mag-responde ang pulis. Kay one time, ang pulis sa dasang timpo pa ni Captain Batadlan, nag-search sa bypass, ginaboy sila kabato. Tapos, one time man ni Captain Ilonggo, nag-search sa warrant of arrest against sa isa ka membro ng pamilya nga ni, ginmob sila sa mga tao. Okay. So, Ilonggo or Pilanggo, sir? Ilonggo. Okay. Tapos, ining si Ronilo Panuncial, may mga kaso ni siyang mga theft, grabery. Kasi ang noted nga notorious dira sa lugar nga na. PCO. Okay, noted naman gali, kilala naman gali nga ang pamilya. So meaning, kung kamo plantawon, may, may marka na kumbaga inyong lugar, dira kag mismo pamilya man. Yes, sir. In fact, makita pa lang ganyan pag-abot sa pulis, ang iban niya nga mga tao, disiplinado, nagkapangayon, sir, makuli na lang kami, sir, muna. Suti, sila yung mabato sa pulis, tapos ang ilang kwan-gate, nga daw gina-challenge lang nila pulis sa video-video, amo na. So, wala problema, videoan nila, gusto sila ko video, nga ito ni, insakto mo lang ang ginobrata. In this particular sense, sir, whatever nga ilang kaso or other yung reklamo, anda ng pulis para tisabto din yung mag-complain. Yes, sir, in-anticipate kung mag-file sila kaso, isabton tayo na. Kung mga aton niya, basta ginahimo talagang insakto, pag anong dapat. Sige, John? Action Eric. Ang mga kabataan na sang amay ng dakop na may mga kaso man ang katubangon magluwas ang ilo itong nadakopan nga may SQP. Sir, ang amay is may case nga multiple cases nga tubangon. Ang Iloy is committed quarantine case. Ang mga kabataan, tatlo ni mga bata, sir, ano ni kaso sang obstruction of yes, sir, obstruction of justice. Kaya ang ibang galing, wala ko pa kwantang complete name, except sa kay Ronilo Panuncial. Okay, ang isa utol pag inidira? Yes, sir, kailan ka na sila kaso. Obstruction of justice. Okay. So, meaning, nanda sila, sumapayla man sila cases, obstruction of justice, tatlo, gid sila, plus ang amay nila apat, galing kay at large lang, tatlo. Yes, at large lang. Hindi ta naman subong na dako, kaya kagina pa ito natabo. So, daw ka unlikely naman nga i-place under arrest sa subong, kaya besides nga ready sa, ikagina pa to. So, ibutang ta lang sa legal. Sir, ano na lang ato yung reminder man sa mga, wala naman sa pumulit na sa area nila. Kag ibang pag sir, especially in times na mag-respond ang police, kung wala naman sila malain na ginahin mo, anong ila possible ngayon, Brown? So, muna tani, ginapangayo lang namon ang cooperation nila. Nga ang police wala man payasang nag-aabusar. Ginasita ta sila kung may sala sila. Tani pamati lang sila kung anong kwan, kay para man sa kayuan sang tanan. Oo. Mayo ba sila approach, sir? Yes, mayo approach. Ang iba niya, may gani ka palapit sa aton nga pangayon ng suri, nagahuli. Okay. Okay, balik ka sa Action John Diaz sa nag-report live sa police station number 9. Ang interview is Police Lieutenant Jodnito Pastrana ng Hepe. Kag amuni ang complaint sang nagkadto dira subong, gina-accommodate ni Lieutenant Pastrana. Action John, please come back. Yes, Action Eric. Sir, thank you kita. Yes, sir. Thank you very much, sir. Good evening. Actually, kihila po tutot sa ngayon. Ro. Isa sanay. Para may gamay lang, no? Ano ang inyong pinaka-plan? No pa-blatter, hindi sila ma-blatter, sir. Anong hindi mag-blatter? Wala ka mo? Pa-blatter kami, galing hindi sila may interview sa amon. Anong motivin? Hindi sila pa-blatter, sir. Ma-blatter kami tungod sila, hindi sila hindi sila matubang sa amon. Isagap lagi yun sila tanan. Sige, ano to be, upod kami kung ma-entertain ka mo nila? Hindi na pwede. I-interview lang na sa police na. Pa-blatter mo ko.
Okay, sige, ano tabi ng kontak ko na nung approach action na rek. Sige. Hindi mablatter sila ko. Maguta si Lieutenant Pastrana para matapos ang senaryo. Ano ni mo pwede sa kablato o kung hindi? Ang kasimple. Ang bali Lieutenant Pastrana kay na sir, pwede ka mo kuno ka pa blatter. Bali, sa women's day, hindi ko na pwede. Diyan sa PCPO, kami malit na ako, no? Sige, kaya Okay. Headquarters, BCPO, WCPD. PCPO, may ganun malit. Okay, i-check tabi, no? Magkutabi si Kwan. Hindi sir, kay check ta danay. Kaya pag-intindi ko sana kung minors ang involving, i-refer na sa headquarters ng BCPO. PCPO sila mga pa-blatter ko. Kumo minors, kabataan. Pwede din sila ka pa-blatter. Oo, pwede ko na nga. Pero depende sa inyo kung diin ka mo ma-blatter. Sa PCPO? Kung mga mo na cases usually. Napasakaw nila kaso, nagsulod nila sa balay. May mo ako nila kaso, mo na hindi sila pa-blatter. Pa-blatter ko tayo, hindi mo sila pa-blatter. Mga lamihan sila sa mga rasto sa balay. Natuwa nila nilagay din mo. Wala ito galing, mag-itsura na muna. 2013. Okay, so meaning your statement is ikaduha na gini. Oo, ikaduha na harap niya. So pangkuton to na, kikinaas na to naton, parati ma-plus ka kung gusto niya pag-blatter. Pwede ka mo yung kapa-blatter, so kung gusto niya magpa-blatter. So may duwa ka possible cases is, kung napasaka ka mong case, sino pasaka niyo kaso ka na case? Kaya gusto na, ang gapat ka pulis nga, kung ano yung nag-katod sa balay, ano ang case na file nito, sir? Trespassing, panayang sa bata, kagwan, ng... Ato na si ma'am, kapalapitin nyo na to si ma'am, kay para matapos na inyong blatter. Sino na si ma'am? Ang mga WCPD in charge? WCPD, action direct. Oo. Yari naman di galing, feeling ko ilala na yung pag-istorya, di ba? Oo. No? At ara lang man na, pa-blatter lang man na siya. Ara naman sila sa sulod. Sino itong interview mga do ka isok pa nag-aaral na sa police station? Do ka isok pagidhaw? Oo, kay isok. Saman siya utod, tatlo. Ano gina? Ang kulbaan ko, base ko ni paslak na sa silda, numero 2 sa station number 9, isang iyan nga pagpasabat-sabat na. Gani mo na kayo diri sa solo, singgitan pa di sayo. Ay, sus. Oti, kalma na sa to. Bawal ni magwa sa kanila. Oo. Kaya ba na mayroon kami? Pwede ka lang na pa-blatter na buwan. Okay? Sa buong gabi. Oo, kaya mo ni reason, actually nga do gina-hold ni. Kay kabalo ka, ini mga minor, hindi na isa pwede kagwa action na rek. Okay, may curfew tagadaan. Nagdagay ko ng curfew na gindaradala pa na isang complainant na kabataan. Pwede man na gani mapabasan mo. Gani mo naman sir Pasana. Kaya ang pagbablatter yaw ay man na isang oras ng gusto. Oo. Kaya mo na lang na, no? Kay buwas yun na lang, balikan kay curfew, nagid man tuod, unless otherwise ka mga duwa, buwas na taga. Okay, para mapapataway man ang mga bata. Okay? Buwas na kay curfew na. Yan ang problema. Huwag yun ang problema, ang pagpablatter Kaya naman ang assurance kay Captain Pastrana nga pwede siya kapablatter balik buwasaga kay gabi na niyo, doon curfew na. Naglakat lang ka mo, gali? Nilakat yun lang, bote. O may piang kapag ipopod mo. May... Kung namin lang kung na designata na video to na dahil kaya lang alang in-resurrection sinsag sa itong mga live viewers. Oo. Ang gina-interview mo, Blano, may pagka-arrogante. Sir, amo to sang uto, di ba? Ang lalaki, isa to sa mga bata, sa mga dakba. Bawa na sila. Kaya pag-ito gina, mga anom na sila. Magutod? Bali daw tatlo ka magutod na kagina. Magsabat-sabat ba sa pulis to ka isog gid balahaw? Dapat kalma ka kaya sa police station. Station nila, di ba? Isog sila yan. Isog man sila gali action Rick eh. Ano apelyidos na nila da? Ano apelyido nila, sir? Panunsyal. Panunsyal na apelyido. Taga purok AC Yulo na mo na da, sumag? Oo, AC Yulo na sir na. Sumag. Sige. Sir, thank you kita. Thank you kita mayang gabi. Sir, matama si Midanay, sir. Ano extra Rick mo to si Police Lieutenant Junior Pasada sa station number 9. Oh, no? May na si Pastrana kay Kuanaya, why na isang kunanong ang ginapilian da? Amo gani extra Rick.
sa area diri. Kabalo ka ang mga pulis nag-response sa area dito. Galakit mo na bala, no? Damo gid kita doon isuguro. Ano gid naman kasi ka nga daw maghambal ka na sa mga pulis ka daw inaisway lang hindi kay kapamersa pa tong tatay tong isa. Oo. Ano to siya nang yes, tatay to sa isa sa mga bata actually. Gani kay iso gid na maghurambal Oo, ari na sa police station lagi guro ga panumdom bala. Abi guro balaya pa. Abang ni Sir Pastana, hindi na kontrol ni Sir Pastana, hindi mangakig. Ang bata niyo, buwas na lang na, pwede na mabuwasan. Ang blatter, anytime ka man lang kapablatter, tani mo. May mga nag-text ni kag nag-PM sa ako niya ng lugar daw, puro tida ka kagarot, kag niya, ina sila, mga sarot. Kaya na ba, amon pa mo to kayo na nga, punto, ngaging balikan, da direction direct. Kay check na tayo lang background sa pamilya kung nga naglapot sa mo sina. Ate mo gidi? Tiara gid? I-confirm. Gani? Ang gina pangita mo, aragid? I-confirm ni Sir Pastrana nga actually si Sir Batadlan, I remember the time nga nag-bayba sila, nga ginmap doon sila aksunarek. Nga nagkandak sila bayba. Sir, amo to yung check aton gina kay Sir Longgor, Sir Pelanggo, bla. Nga gin panghaboy sila bato, no? Daman sa area, sinadara mismo. Well, anyway, tiyan mo na ang sitwasyon, Dre. Sa area mismo, sa barangay Sumag, ang palibot, Dre, aligwa naman Galag kay gusto ko pa nila boton, basta di De Leon to kayo na. Amo to reklamo, ginilang, naglain. Sini nga isang kilala ko, sinya kay di guro ang kilala ko nga nag-text sa akong dam na gurong balaya. Sila niya mga noted na silang kawatan, tini, legasyon mo ni. Nga ginasaway ko man na sila, muna bla? Okay, ang ambaga ni actually ni Sir Pastana, bago lang, nga may record na magkikurisan ni nila, ka-utod sino to, I think gilawag ni Sir Pastana, diri sakso na to, nga may kasong theft and robbery, no? At tinitending pa ng warrant of arrest, galing kay wala na serve balak, mo silang natabo, actually nga dumay pag-mob na nagluntad sa nga time pa sa iban nga mga station commanders sa nga police station number 9. Amo na ang siguro, kapangaman, magurong kapulisan kay itong atong si De Leon, dobla. Tugidugay na din sa station 9, nagsunarek ang napungko, pag-ari na ko sa patrol, na permit ko sa kitaan, nga dirigin man na siya nag-start sa station number 9, nga, or rather pag-start, kuwara na siya sa station number 9, action erect, no? Well, anyways, amo na, mapasaka kaso ang pamilya, pwede gid, no? Kahit tila na right action erect. Ang kapulisan, pasakaan man sila kaso, so ang amay, ang iloy, kay tatlo ka magulutod, kung wala nito bilog na pamilya, filean man sang kaso sang police action erect. Atong sa amay, multiple cases itong i-filed ang sa Iloy i-secure, I think na turnover ng Iloy sa BCPO, i-turn ay ana lang actually pag-lapse sa sang 12 hours na reglementary period nga dari sa i-secure action erect, and then tatlo i-file ang case pero matabo din na sila at large ang ila action erect, no? Anyway, karon ng gabi, ang iyo din nga patrol sang police station number, sang barangay Panokoyo, galibot man So, aso yung pisa na nga mo diya barangay Tanod? Oo, gatinumpok. Ano na yung gatinumpok din sa may, man? Nga, ako na mo damo, gidi sang inyong volunteer na. May gabi. Volunteer sa din? Mga XIS, gili sa may banggat, si Custodian bla? Mga kuha na, mga force multiplier, na nga nagabulig mo ni? XIS, gani ba? Oo, mga kuha na, mga volunteers na mo na sa barangay nga nag-upo sa amon diya kada gabi. Oo, ari sila kayo nung damo, gatinumpok din sa may video. May isikyo, kag wala isikyo, ang mga XIS iban nga mga, ano pa da, bantay bayan, bulig na sa amon sa barangay Panukoy. Gani, mantero din sila, no? Gabantay din sila, kay kabalukan ga-offer sang libre nga serbisyo nila, tina mga hospital, multiplier, tabi lima ko na sila mo. Gani. Pwede ba na pwedeng aktidad? Anyway, karoon ba lang kagabi? Ano na yun ang Supermoon? Supermoon? Butsulingon? Full moon. Oo, full moon siya, Supermoon. I think may mga pila naman liguro katuig, antes naman siya magbalik ang Supermoon action erect. Ang bagay din papanggi na ginabal mo pa, ang namin sa ano pa. namin sa bulan, no? Doon na-amaze kasi papang action erect. Bago lang siguro kita sa bilog-bilog na bulan, Kailan niya bulan na pero may nakita, mo. Ano nga bulan ang nakita mo pero ang bulan sang kagabiho na doon ginatanaw yada. Bulan sa kanamit to. O sige na, karon maglaway, manistorya ta na karon. Putante ako nag-uplock.
Ang importante, walang Malaysia. Hindi importante kung si Chumare papabalon. Wala go plok. Wala ka uplok. Wala go plok. Butungon eh, para hindi mag-uplok. Ano yung butong? Ano ang kalakson mo ng pinakaulit rin sa tuson sa itong ginitang tangag yan ang pinakamakson balita nga natipon sa patrol sa taraman nga pagpanambalik pagkaksulakit na ang atong interview sa isa naman na bagi-balikan natin itong overseas Filipino worker nga yan dara sa may quarantine no, center sa may area sa 15 Lacson State mga kaakson kaya tinagatag naman sa palipon niya nga at may angot no kung kamusta ito ilang kondisyon akso direct manog patay ang akon nga phone direct ko mabalik transfer na akso direct sa base no base pwede natin akso direct matransferan. Anyway, no, amo na ako sa direct appealing ng pagtulingon sa itong ginakamtangan karon nga gabi. Ari kita live sa area mismo sa Dalan Araneta, sakop na inisang barangay Tangob, mga kaakson. Bantay sa luwas, pinakamakson balik na karatipon sang patrol sa ito naman nga pagpangalagad. Pero mga kaakson, tandaan, isa sa mga nasunod sa pagtugas sa balatiyan sa Tunlawas sa mga paguyang ko ng pagnubo ng aton immune function ang mahigko nga kolon ang hindi regular nga pagpagawa sa higko sa Tunlawas ang may dako nga papel sa paggawa sa aton immune function ang dapat imon simple lamang mga kaakson. Pawas kagon kagpasan nyo kon ang inyo naman immune function paagi sa ado-ado nga paggamit sa super fiber. Ang super fiber ang pinaka-epektibo kag pinakadasig naman katag panilo sa ato naman nga tinaayo kon sa ato nga kolon na good of course malikawan ang nanoman nga balatian na internal kumbaga mga kaakson lakit na ang sakit na colon cancer. Ganing dapat nato nimon magtumara sa matagadlo nga tanan sa super fiber, the fast-acting colon cleansing product nga aprobado sa FDA Philippines. Ganun upang ito makakson, magbakal na sa super fiber ni mismo mahiwa bakal. Sila naman yung klinika sa Life Extension Clinic namtang sa J7 Building tubag ni damang sa DHL tuwatulas ang dalang Burgos Galo Lacson surat sang Bacolod. Rekta sa patrol kaglibot sa Bacolod Lacson John Diaz so nasuto na sa Akson sa Bacolod Lacson Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinakson na John Diaz. There you have it, live reports sa area sa police station number 9 with Police Lieutenant Junito Pastrana sa tinor sang kag sa dalagan sang konbla sang akpasyon sang gininterview ni dyan to ka isog dyan siya ya abi ang isog nyo ibutaw nyo sa gusto nga lugar bla kung police station na gani hindi ko mapakita sa pagkaisog nyo da kayang maisog da ang police sa prangkana yung istorya so kung ara na ka mo sa police station relax ka mo respetuha ang kapulisan kag hindi ka dahala ka paisog-isog kag hindi ka dahala ka pugal kung tudon ka sa pulis way kag hindi mahimo so ang advice ni Lieutenant Pastrana sa ila sa mga pamilya nga mareklamo kontra sa pulis balik na lang kamo buwas sa aga at least mayo ka na mati man siya bit-bit siya pang mga minor de edad duga yung mga sirena, korpyo na yung parte niya sa pinasakaay kaso si Mansi katubangon niya sang both parties at tubangon sang pulis ano man nga akusasyon kontra sa ila on the other hand ang pulis mapal man kaso kontra sa mga nagreklamo damo na nga dapat bantayan kag basta ka ni otoridad hindi na lang kamo maghimo pa sa pamaagi nga base mo pa na makahalit bla sa inyo o base mo pa na ang makahatag problema sa inyo sining pamilya mo na bla basta na kamo gani sa police station hindi na kamo hala kapugal relax na lang kamo kag kung ano kamo sa police station magpakatawhay kamo kag hindi kamo mag-inisog kay sigurado kung ang pulis mangisog why kamo mimo kaya sa prangkana yung istorya so pwede ka balik buwas ang nagkadto da nga gipapuli sang pulis sa station number 9 no? Amo to explanation ni Police Lieutenant Junito Pastrana no? Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:59 na
Kada siglan sang oras ta ba? Do ginahunos lang. Ang report ni Akson na John Diaz ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalobla kamong ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo ini sa balatian nga asma kag diabetes. Kini bangon gamayara sang natural treatment ang mangosteen nga nagapanormal sang glucose level sa imo sining lawas. That's why sa may mga balatian nga diabetes o kung asma, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo nga papamalaklon, padulong sa mga grocery store, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Magabidira sa kay Police sa Captain Elmer Bonilla ang mapisan nga hepe sang Police Station number 6. Opo dira siya sining nga mga K9. Oy, nagamonitor man sa aton ang mapisan man nga hepe sang station number 1, si Police Major Jovel Sidel. Sir, good evening. Ang mga K9 ni Major Sidel iti araman nga lambiyong sa tagsa nila sinika mga areas of responsibility. By the way, ang Chief of Police pala sa station number 8, ginrelieve nagli kahapon, effective ang sining relief order. No? Ang effectivity sa relief order ni Police Major Charles Sever, effective kahapon. Kag nagpungko man si Police Chief Master Sergeant Voltaire C. nga mo ang serving officer in charge sa Police Station number 9 o number 8 sa supervision ka control ni Police Lieutenant Colonel Levi Pangge. Now, nalapot naton kaina kag based aton interview sa kay Police Colonel Henry Biñas, ang isa sa mga balasihan kung nga ang gin-relieve si Police Chief Inspector, si Police Major Charles Sever, kag-apat pag inisili kapulisan si sino to? Si Police Corporal Crismar Lidoha, si Police Corporal Rosti Nino, si Patrolman Philip Cuito, kag si Patrolman Renmar Berhil or Bernil. According sa kay Biñas, interview ta, may mga wala makumply si Major Heber sa mga order ni Biñas parte sa implementation ng Enhanced Enhanced Community Quarantine dira sa area sang station number 8. Siguro may mga compliances or shall we say order or mando si Biñas nga wala makomply. I mean wala wala mapati ni Heber siguro. Amo ni ang ginhalinan kung nga ang ginrelieve siya sa pwesto bilang hepe sang police station number 8. Tining 4 or 5 ka pulis include sa kay Major Hever, ara sila karon gin destino sa admin office sang Bacolod City Police Office. So mo man nakasimple ang rason kung nga ang na-relieve sa pwesto bilang hepe sa station number 8 si Police Major Charles Hever. Ayos! Dahil lang kay buwin-buwin natin ang load sa ato sining mga greetings, ato sining live streaming diri sa ato sining Facebook Live. May gabi dira sa kay Jocelyn Arisibita Ulak, si Mr. and Mrs. John Bilonyo and family ka monitor man sa aton. Good PM Action Eric, buot na si Sir Pastrana, kababayan ko na sa Hinigaran, antes siya nagpulis. Anad na siya sa tawag nga pinigado kag sa lodo gid ko na sa iya. Siling ni Dino Alik. Mami Elsa Berry, si Bradji Dilag, Toto Buknoy, kapaurok-urok na.
Mga strikers group led by Rico Isclabanan ga monitor gid saton siling ni Toto Gabi Hipelga. Sige Toto Gabi Hipelga, miyembro ng isang strikers group, no? Sige. Si Jenny Solgon and family ga monitor gid saton. Si Ernesto Acosta Jr. ga monitor gid saton siling ni Jane Salcedo. Correct gid, dapat kalma sila, hindi kay kaastigid siling ni Helen Hiliang Ributa nga monitor gid saton, no? Nakaisog pa sila sa pulisya. Ana Andrea Famoso, may gabi gid. Kay Kabuyaw Hatch, may gabi. Kato kayo Eric Sumpay da. Sa kay Manny Lukyas. Sa kay Mr. and Mrs. Fred Ninya and family. May gabi dira kay Nabi Yukugay. Yukugay. Action direct taga-isi Yolo man ang suspect na nagpatay sa estudyante sang BME, nagligan nga bulan. Gali ka, oo. Taga-isi Yolo, tutuod. Si Piper Parsley, may gabida. Jo Marie Gonzales, sa kay Delmar Ferma, Toto Romeo Marcos. Sa mga taga-barangay Mansilingan, Mateo family, happy birthday lang sa anak ko nga si Venji Mateo. Alin kay Buena Flor Icoli Mateo. Sid Peralta mayong gabi. Sa kay Eva Torreda, mayo lang nga paurok-urok da. Uy, si Yakuni. Kag si Juliana. Nagapamati gidira sa Banwasang Dingli, probinsya sang Iloilo. Nagapaurok-urok kita si Julia Isa. Kag si Yakuni. Dira sa Dingli, probinsya sang Iloilo. Dapat paimuyong siya hindi mag-isog basi lubat. Siling ni John Patrick Arcillo. So, Tirigris Toto John Patrick Arcillo mo. Pamilya sanay na sa pangulungan. Rick, mga aspo na ila fratrik. Ay, gali ka. Aspo ang ngalan sila frat, basta isi Yolo. Isogidya action Eric, ano imoon, wait lang ko desisyon mo Siling ni Piper Parsley do akong chief of police ba? Ang pamilya Kamatso, si Bunga Herman, o di dira sa barangay Gimit La Carlota, ka-monitor gid siling ni al 5 de Nobyembre. Mr. and Mrs. Gerson Chang and family, may gabida. Isogid na, kay wala katilaw pakdul, nami na pasauton, wala sonata pre. So termining isa niyo, Toto Elmo retirasyon. Si Barbarian Sokita tamay gabi Si Toto Jolly Castillo and family. Amo na diferensya sa aton kung ginasaway ta, paisog-isog pa, siling ni Cha Lacson Morales. Bao puwerte gali ka mga isog na, siling ni Ems Pialago Lopez. Saan dumanan, damo di sa Son 6, pigado, wala madalas sa SAP. Tani da Son, kami naman makaabil, siling ni Alexander Pilaw. Mayong gabi, Action Eric, magsungay singkang, ga-monitor gid siling ni Okich Amoy. Striker Group, Force Multiplier, Subong, kag F316, Gabriel Pelga sa San Lorenzo, Subdivision Barangay Tangob. Tinatamyaw ka ni Rico Isclabanan. Nap Hilugo, mayong gabi. Toto Bong de la Paz, mayong gabi gid Mayroon nga pagpaurok-urok ka.
Sa Barangay 5, ara si Leticia Pastrana. Action ere ko di nilanda mati ko permi Patrick Tipugya. Salamat kito to Patrick Tipugya. Sikat na ang lugar ang Isiyulo dira sa Sumag, siling ni John Peter Ju. Misa Mrs. Judith Calves Pamposa, always nga nagapamati gid no. Tamya ko lang si Sara Somodobila. Kapamati kay ginagalantaw siling ni Super Merc Infante. Glendale Homes, Granada, tamya ko lang halin kay Lormin Patarata Tabora. Nelson Magbanwa Jr., may kabigid. Albert Calooy, paringkin na sa guys ang Tokyo, Japan. Sa kay Reggie Aquiza, Toto Rogelio Catalmas Jr., misi siya, kabataan niya. Migo namon spunuruno ka pa urok-urok mo na damo. Alberta Minyosa, hindi man napagdakpon kung ga-respitar sila sa polis. Kitanon man sa video, siling ni Albert Minyosa. Shout out sa Abkasa. Good evening, aling kay Urabat Christine. Robbie Rose, may gabi. O si Robbie Rose Rosmio, ga monitor sa aton. Kerbin Yana, channel Servisa, bata-bata, araw-araw. Merti ba? Tami ako lang ang Manalo, kag Kakaunga family. Alin kay Ren ang Panamyaw. Tami ako lang si Short Padua. Nagapamati sa imo programa. Alin kay Junilo Padua. Rowena Jopinis sa Baquiano, kumari ko, may gabi. Santa Cruz, Manila, araga monitor si Shirley Mandati. Si Maninay Nene Fe Campanyel, gapulaw-pulaw pa. Mr. Gamboa and family sa All Hot Mons. Alin kay Maricel Libuon. Madam Grace Post, may gabi, God bless. Sa kay Jopia Colingco. Ay sa Vicente Muarez sa Soreño. Tami ako lang si mama kag papa. Sa mga manghod ko si Robin, Dudoy kag Michelle. Sa tanan ka taga Central Mao Bago City, tami ako mo ni Julius Torres. Jenny Perez alias Jack Balaan, sang binalbagan, wala gid nagauntat pamati, wala kita da, sili ni Jo Marie Pormintera. Nonoy paglumutan da, may gabi ha. Bigla mata kay Nonoy paglumutan. Noy, may gabi da sa imo ha. Sa kasantulan manaplara man si Lindon de la Cruz Galantao sa ato no. May Linda Clis sa Sildora, may gabi. Sa kay Elizabeth Malaka Gamala. Tamyaw lang Malaka family sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Sa kay Madam Senya Cañada, sa kay Toto Conrado Abalahon Pulhencio, isa sa mapisa naman nga barangay Tanod. Mr. Edwin Pineda and family, sa Iloilo, Puerto Cainit, siling ni Bobot Ribadomia. Ibuni Butcher, tamyaw namon si mother namon na Linda Liego, sang Morsha. Gapa urok-urok it. Toledano family, Purok Sailan, Barangay 4. Alin kay Marcelo Toledano ang panamyaw. Dilayla Akaday, mayong gabi ka, mayroon nila kuno nga pagpaurok-urok Sa ito kayo, Eric Sumpay, Reggie Gabales, Virginia San Antonio Olpinda, Gerald Babaw, sa kay Des Berlin, sa kay Mr. Bobby Munoz and family Santa Lisay kapaurok-urok kita. Amado Ladua Jr., Frontliners Crossing La Carlota, Beth Miray Pandoy Ero Lamayo, Larry Valenzuela, aling kay Amado Ladua Jr. ang panamyaw. Si Andro Benedicto, may gabi ko kay Tisoy Hinares. Lights Kadayday Eugenio, Agustin Barayoga, Steven Luis, Raquel Di Maala, Waltz Kikay Trujillo,
Rolly Famulaga Pagapulan, Annie Raffles, Lisa Joy Ilon Amoroso, sakay Jeffrey Seald, Helda Alfras, Daisy Nueva Charita, Inday Blasa, Jose Moncal Torilla, Ronel Bilaong and family, Bonnie Marfil, Tita Bibing Severino, retired police captain na Dingdong Severino, Samuel Costa, may gabi ha, Joelina Garcia, sakay Christopher Redfield, sakay Ludi, may gabi da, sakay Dave Gasapo, RG Sol Roping Bender Boys, sa La Carlotaga Monitor gito. Jocelyn Kalamaan, Malisa Magbanwa, gapa urok-urok sila. Toto Cyril Martirda, may gabi ha, Eleanor Rigby Agravante, Araceli Kasyanan, Armando Siguro Magbanwa, Vea Jonathan and family, classmate Merly Dolido Magallanes, bao nagapaurok-urok isla pamati. Si Ruth Rider da, Mr. Mrs. Ramon Caglilia Taton, Rimo Kagmaninay Clarita Tampipi, Garden Visitation Barangay Tangoba. Alets Alfabeto, good evening da. Ging Alib Sang Country Homes, kay Conrado Amante, Maingab Igid, Raymond Saho, Mr. Mrs. Joben Pimentel and family, Jonel Arisgado, RDG, kumpare mo da sa Tabaw. Ano sila ni kumpare ko sa Tabaw nga si RDG man? Ano ko nakita sang tsuray ni mo? Pre, may gabida san ota kita mga pipre. RDG, nalipat ka ba sing itsura mo? Magbongguana, ito di kayo na ako maklala. Ano ba pangapit? Nga duwa kay nalipat ako sang kwan, sang itsura mo. Buena Flor, Icolim Mateo, may gabida. Kay Kadi Lauriliada, Smigol Baggins, Pepper Presley, Parsley, gaporok-urok man sila. Sakay Momo Moises da, kay Angelo Abilardo. Si Angelo Abilardo, gaporok-urok ito. Kay si Giovanni Sopi. Magabalik kita when we come back, balik ang report na action dyan, pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwan
mabawasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Salamat, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Inigabayan sa atong mablakad, ginadulaman sa iyo sa kalawas ang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sang DTX 500 capsule. By tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, guarantee nga napanubos ang glucose, Vicin nga nagkakontrolar sa imo sining nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay epekto sang insulin. Sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. So, gini si Toto Regino Obis, classmate ko. Ginalain niya ngalan niya sa sa Facebook, yo. Kumpare ko na, classmate ko pa, presidente pa. Reggie Hinobis da mayang gabi. Sakay Mrs. Ruth, sakay Inday Eliza. Diyan lang gustada mayang gabi, sakay Rien, sakay Toto Bilardo Angelo, kag sakay Momo Moises. Kamya ko lang si Mark Moises, monitor 24 hours duty on COVID-19. Ay gali ka, frontliners man siya, di siya na destino. Renien, wow, bari kolodo itorseita da mayang gabi. Idol mayang gabi, taga bata ako, damo gid di pasaway idol. Ay gali ka, abi kwan, abi pang baknutan na da idol ang ilo Abilardo da mga pasaway sa bata bi. Kay kumpare ko Stephen, oy, kay kumare ko Angel, oy, ihado ko Chito to Samuel, oy, Mr. and Mrs. Lori, oy, and family. Kag sa mga RJO car accessory Bacolod, boys, mga K9 ni pare Stephen, oy, ga-monitor gid sa to, no? Ang iban, sorry, kito hindi ko lagi malambutan ang inyo sining kwan, ang inyo sining panamyaw. Paring awin na lang sa gaida, mayang gabi, ha? Sa kay Romo Pasaporte alias Calvo, ginatamyaw talang gali, happy anniversary, tribo aning, baw, ang tribo aning, subong gali, ila kwan, ila subong anniversary. O, tribo aning, sang barangay Panukoy, happy anniversary, ha? Alin na kay Madam Emily Mercado sa labas. Ay, puwerte nga paurok-urok pa. Paurok-urok pa sa mga tamis boys, Lana Bales, Felix Gar, kag Boy Dayo. Cherry, Nonoy, Duario, and kids ang maaw mayang gabi. Happy 19th birthday, Crystal May Solinap, from Papa Panoy and Mama Christine. Gapaurok-urok sila sa Purok Mahogany, Abkasa. Alin kay kumari ko Sandra, kay kumpare ko Alex Apuyo. Sa kay barangay Kapitan Madeline Diaz ang barangay 18, kay kumpare ko dira Jonathan Diaz. Manang Linda kag Mario Berdifrado da mayong gabi, ha. Sa kay Rain, sa kay Hada Rain, kag sa kay Cham kabataan ni pare Nonoy Kalinaw, pare Nonoy, get well soon kay pare Nonoy Kalinaw da. Kami bago Action Eric, City Health Office. Sa City Health Office, gali. Mga frontliners, gali. Mga kabreks ni Momo Moises. Nonoy gimapang da mayong gabi. Balikan ko si Action dyan sa balik niya siling report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Action! Night Patrol Field Reports! Action dyan, please come back.
Di ba la action na may nagpositibo dira mismo ano, sa Torres Inn, duwa ka mga personal diri sa sulad sa Bacolod. Di ba tatungi kamusta konti may kangawa to lang pila ka mga OFW sa sulad mismo nga upod man dira nila. Pero gintareg diri sa atong nga interview nga isa ka overseas Filipino worker nga nagpuli inupod sa ning duwa ka mga nagpositibo sa COVID-19 nga wala man kuno sa problema, hindi man kuno dapat ginaman ang kabanakan nila sa sitwasyon dito kung kada isa sa ila may aratag sa ka mga rooms actionary kag wala man sila nagapalapit sa isa kag isa. Although hindi nila kilala kung sino nag-positive sa ila bala actionary actually wala sila gin-inform kung sino ang ngalan sa nagpositibo pero nakabalo sila nga may ara dira nga upod nila nga nagpositibo actionary. Pero isa rin diri nga ginpasiguro nila nga dito sa sulod safe sila ang especially ibang dira actionary kay may kada isa sila gamera sila ila mismo nga mga kwarto nga ginatiniran. Pwedeng ka-positive nga ito na interview ka pero sige lang lapit naman lang pila naman lang kadlaw matapos sige din amang ng quarantine kaya makaupo na kami sa among pamilya. Kabay ka. Okay man lang. Individual kami di kada kwarto kay isa kami. Pag-ipon mo siya, okay man lang mga rooms tapon. Oo. Sir, di ba may information nga may duwa nga nag-positive sa mga OFW? Ano na sir ang may ara nga improvement na may changes? Tanggal man nila, pero tanggal kasi wala man sa medical, wala man sa mga papers na ipagkita sa ako, wala sa unong tanggal man nila. Tapos individual kami rooms, sa ibang dito sa Tiapawin, kami tingin sa Tiap sa full side. Okay, ako na rin ka mo itong pagpayag daw, ang malipong gina mga pagpayag, sining OFW natin nga na istorya, kaina, na through phone interview, actually, nga safe man to sila kung nasusunod, kahit nililaing man sila nga mga venues or mga tinaran. Lain sila, no? Kwarto? Yes, nililaing sa kwarto, actually. Oh, okay. Kada isa, may isa na kwarto, no? So, muna nga, safe sila magwa man sila, makita man nila di ang itsura sa iban, pero wala man sila nagapalapit actually like sa isa kag isa. Kumbaga, tiilan sila yung mga preventive measures, safety measures, na good nga ma-maintain dira ang ilamang security sa sulod. Nga, hindi na mag-laptop ang virus. Kaya mali na kung may mga pagkaon dirang iban, kaya mali na bitin para sa ila, ako na na-age bitin na pagkaon, pero ginagwanta nila. Dahil kasi may nagadudong, madakong kaisa nga mga himata, kasi iba nila kapdanan, may mga times kaya nag-share sa pagkaon, nagabilin man sa ibang action electo. Mas mayo kaya pinag-binuligay man dala sila sa sunod. So, kapag muyo man sila nga mag-ayo na tupod nila nga duwak sila kaya nag-positibo sa COVID-19 action elect. Yan ay mag-action na mabalik natin sa pato, pero at least mo magtulog, mas mayo, gitman, kung mayo, gini nyo nga pamatsagan. Manami, hindi mag-inom, action sa CL-Pito-Pito, kabalo ka CL-Pito-Pito, namin iniagod especially sa pagbulong sa mga balatian, nagasakit imo tiyan, nagasakit imo ulo, galain mo matsagi mo lawas kag iban pa. Yung CRP ito, mayari ni isang baraba leaves, mayara man nga down sa bayabas, nga rich sa vitamin C, kag of course, ining baraba leaves, nami gini sa high blood pressure, mga hemorrhage, kag mga kidney disorders, may pandan leaves, may dahon man diri ka mangga, may ampalaya leaves, nga nami sa pagbulong sa diabetes, mga hemorrhoid, eczema, psoriasis, kag skin rashes, kag of course, mayari man ni mangosteen, kung Garcinia mangostana, nga of course, sa ka-antioxidant, nga nami ginagod nga maparubo ang mga calories kag ma-improve ang blood flow sa aton lawas. Gina-reduce man sining cholesterol kag nag-prevent sa naton nga tuberculosis action area. Kaya maginambas ang karaman of course sa mga panahon sa pagbaka naton sa bulong, especially ining ang limnon herbal 26 mg vitamin C nga nagapabasto sa aton immune system like kawan ang mga nagabili house to house amo na balang mga peke nga mga CL nga nabutang sa mineral water plastic bottle o kon sa lapad nga botilya magdiretso gid bakala sa ginasaligan nga botika kon parma sa tandaan yung pito-pito laking panalo rekta sa pato magdalibot sa production dyan diya sunod sa aksyon sa production radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat dyan. May gabi nila kay Marvin Kataan Koska. Nya sir, ako na bing imo nga jersey. Baw natripingan pa ni Toto Marvin ang jersey ko ba? May gabi nila sa kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez and family kapaurok-urok kid pamati sa
Action Night Patrol Program. Sa kay A.Y. Yanson, sa kay Idol Albic Poy Hinolan, Franco Talion and family, Angel Caballero, Police Captain Rita Renato Famin, Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sa Podjaira United Arab Emirates. Sila ka pa urok din sila pamati sa Action Night Patrol Program. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining manon Action Night Patrol Program. Magkakita na kita Sabado kay buwas Friday night si Lover Boy ang atong sining maga-take over sa atong sining trono. Action John Diaz, action papang ni Sonta mga atong piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol News Center Action Dale Salazar ato siningan News Center Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason, backup security guard Rugbanwa, back to back security guard Campaner with IT expert Action J.M. Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talog sila sang bago, broadcast engineer Bernie Villecana sa Batang Suay, back to back security guard Rene Cordoba. Tingala si Total Big po hinulang nga may kuno ka report sa Roger ang aton nga makoresponding gin pa huway lang anay tungod sining COVID-19 crisis, no? Nabalik man na sila kung huway ng COVID. Toto Albic po hinulang. Sa mga station manager Action Nona Magbanwa, Production Chief Instructor Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang Kurman Action at Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action